cielos in te. Nunc tu es a cielos in te. Nunc sa cielos in te. Spiritum tuum et creabuntur et reno
nobis faciem terre. Oremus. Deus qui cora virilium sancti spiritus illustratione racuisti, da nobis in eorum spiritu recta sapere, et Deus semper consolatione gaudere, per Christum Dominum nostrum. Amen. Asperges me,
Gaudete. In Domino et Spiritui Sancto, Sanctus Apostolos Petrum et Paulum, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Mm-hmm.
Velo tovem Yosef.
Alleluia. Alleluia. Quiam de me factus est,
cuius ego non sum dignus ut salvum eius corrigiam galce amendi. Egen Betania pacta sunt transjordanem, ubi erat Ioannes Baptist.